Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in chiru li jun k'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al naxye rub'eleb' li roq. Sa' li hu Salmo capítulo 47 ut versículo 5 naxye chi jo'ka'in, A'an xsik'ok ru li na'ajej li tixk'e cho'q qe a' li kixnima wi' rib' laj Jacob, li q'axal raaro xb'aan. Qak'e reetal naq chixjunil li chaab'il li yoo chi chalk li toj wan chi ub'ej chiqu, k'ajo' xchaq'al ru. Ab'an li poyanam ajwi' xq'axtesink re li x'awab'ejihom a ruuchich'och' a'in re li maa'us aj winq. Qajultikaq chanru naq li maa'us aj winq kiwulak aran sa' li choxa, jo' naxye qe li hu Job, kixnima rib' xb'aan naq nareek'a rib' naq a'an aj eechal re a ruuchich'och' a'in. B'ar nakatchal chaq chu'ux re xb'aan li Qaawa' Dios? Ut a'an kixye, chi xb'eeninkil li ruuchich'och', chan sa' li hu Job 1:7. Li aatin a'in, xb'eeninkil li ruuchich'och', natawmank ru naq yoo chi xyeeb'al naq re li ruuchich'och'. K'a'ut? Qab'ihaq li k'aru kiyehe'k re li qawa' Abraham xb'aan li Qaawa' Dios sa' li hu Génesis capítulo 13 versículo 17. Waklin chan, b'eeni chixjunil li ch'och' jo' nimal ru jo' najtil roq, xb'aan naq chixjunil a'an tink'e aawe chu'uxk re. Qilaq li k'aru tixb'aanu li Qaawa' sa' xraqik, li xwanjikeb' chaq li ralal xk'ajol sa' choxa. Li Qaawa' chan taakub'eeq chaq sa' xb'een li tzuul Olivo, b'arwi' naqanaw naq li Qaawa' Jesus kitaqe'k ajwi' sa' li choxa naq ak xwakliik chi kanan chi yo'yo, b'arwi' eb' li ángeles ke'xye naq jo' naq yo chi taqe'k, jo'kan ajwi' naq taasuq'iiq chaq. Zacarías capítulo 14. Ut naxye chi kama'in li propeet, Ut laa'ex tex'eleliq sa' li nimla taq'a xb'aan naq li xtaq'ahil li tzuul taawanq toj Yasol, tex'eleliq jo' keb'aanu naq kink'e li hiik sa'eb' li kutan naq kiwank chi awab'ejil laj Osías arin Judá, ut taachalq li Qaawa' linYos rochb'eenaqeb' chaq chixjunileb' li xsant. Sa' li kutan a'an li Qaawa' tixxaqab' li roq sa' xb'een li tzuul Oliiw li wank sa' xka'yab'aal Jerusalén, sa' releb'l li saq'e, ut li tzuul Oliiw taajache'q sa' xyi, chalen sa' xjayal releb'l saq'e ut sa' rokeb'l, ut jun nimla taq'a taatehonq aran. Jun jachal li tzuul taakanaaq sa' xjayal releb'l iq' ut li jun jachal chik taakanaaq sa' xjayal xsak'leb' iq'. Ut li Qaawa' taa'awab'ejinq re chixjunil li ruuchich'och' sa' li kutan a'an, junaq ajwi' li Qaawa' ut junaq ajwi' li xk'ab'a'. Ut a'an a'in li xtz'aqob' li naxye li Santil Hu chirix li x'ak'ob'resinkil li ruuchich'och' a'in. Sa' li xk'ulunik li Qaawa' Jesus moko tixsach ta ru chi junwaakil li ruuchich'och', moko sa' ta li hoonal a'an tixsach chi junwaakil li ruuchich'och'. Ink'a', te'wanq jun mil chihab' chan sa' li choxa eb' li kolb'ileb'. Ut chirix a'an naq taak'ulmanq chixjunil a'in, naq li Qaawa' tix'ak'ob'resi wi' chik a ruuchich'och' a'in, ab'anan maajun wa chik taaxik, maajun wa chik tooxkanab' qajunes, arin chik taawanq ut a'anaq chik li taa'awab'ejinq re jo' naxye li hu Zacarías. Li ak' Jerusalén li nakub'e chaq sa' li choxa li yo chi xtz'aqob'resinkil ru li hu Apocalipsis, li k'ajo' xchaq'alaq ru naq tolk'ojlaaq xb'aan naq yiib'anb'il li na'ajej ak re ajwi' Ut li Qaawa' Jesus, jo'keb' ajwi' li x'ánjeles, te'oq sa' li loq'laj tenamit a'an. Ma ink'a' tab'i' raj atawaal chixjunil a'in li naxyeechi'i qe li Qaawa' Dios, li xsik'b'al li wank rik'in li Qaawa' sa' li ak' ruuchich'och'? B'oqb'ilat, at was wiitz'in, re na'leb'ak, re xk'eeb'al aach'ool sa' laa paab'aal, re xtawb'al ut xsik'b'al li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in, li Dios chikanaaq aawik'in. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.